apot. Lasi kadokave sitame alanglitum aphan encouragement mate ilitum aning rungdun nangji apot alanglitum aphan ilitum literature day pen alanglitum aphan encouragement pidun lonang. Ke Shri Harmon Ingti, lasi alangliphan sitame kachinghon. Kadokave atum aphan sitame alanglitum aphan encouragement kepiji aphan Richard Abiji aphan si choningri lo. Lapen Shri Sar Chingri Hanse, alangliphan sitame ilitum kachinghon Sar Budho Terang aphan si choningri lo. Karbi Poho pen karcho ponji aphan si choningri lo. Lapen dothulang. Lapen dothulang alangliphan sitame Karbi Poho pen karchoji aphan choningri lo. Karcho ponji aphan si choningri lo. Lapen dothulang ilitum. To felicitate him with Karbi choro paulo. Karbi Lo Charli Asong atum neliphan isi a-memorandum nangpi do. Lasi lalo labangso memorandum abangke Longpho adim street light nangji pulo, lapen ke tovar Longthom atovar alanglitum jongpon pensi neliphan labangso alo nangpajirlo. Lasi pini nanglitum athengno ladak lamchak nangchipi tekangpo, labangso achiklo angbong, labangso achiklo December achiklo angbong la school mate hikha adim an abangke street light nanglelo. Prapjin pen. Lake labangso achiklo angbong masi high school along longko-an ma labangke solar light mate street light tame nangpajir ponlapo. Lasi solar light tame ilitum penan chetheklong Taralangso kedam atovar ko-an lone alir along ajo ta anerlo nangnang. Sitame ilitum angbong kisuman kechokche kabujije atum ta do. Amatsi kopilo keklem ke halaso a-solar light along battery dodo. Hala battery amokha na chomila beti. Anchot ta kali a-solar ta plok la beti. Lasi lahai ta ilitum langdun nangji. Neli lamchak nangchipilo, labangso solar nanglepo. Nangledetlo pulo tangte ajo ta kachonghu dolo dokok tahai. Lahai ta alam do. Lasi lahai ahormu abangke pini ladak kadokave laso area along mate Bomrui ahavar along ke kethe kere pen chenglok, hikha bida kedo atum an sitame pini ladak chetong-etlo pusi nanglitum aphan choningri tekangpo. Jitu rat ahomburti, rat ahomburti abangke ilitum methang ahomburti lo pu chematha pensi lahai ahormu abangke chirim do pame nangpo. Lapen ke dothulang tovar. Tovar abangke neli la prapjin pen penap abangke nelitum amri damji. Penapdik penapdik isi angbong engineer atum aphan labangso tovar ateng pen neli nangpasar phipo. Moning aningkan 2023-24 action plan along kedengdunji aphan neli engineer ladak Bokolia Road Division alanglitum aphan nang ladak nangpathai-ikpo, ladak jitu kelang kacharidunji aphan rong asar atum aphan mate social worker atum aphan neli phone nangkoripo, nanglitum cherapdunnon. Lapen ke la KSA Budho atum dolo, lapen ke Unil Killing alanglitum ta dolo, engineer atum anglo pulo tangte lahai tovar ta nanglitum paklangdunnon. Lasi moning abangke lahai tovar ta kedeng ponji aphan neli bor-iponpo. Lasi kethan nang paning nang moilo, kadokave aphan sitame pini la-an labangso a-program kedeng keme ajok nanglitum aphan neli suri suri kachoro pajir tekanglo. Lapen ke organizer atum aphan parnisi neli along vanglo, neli thangta rapdun longlelang, lasi pini neli asap sore sitame nangtekang-ikpo. Kadokave ko-an-one labangso a-program kedeng along kakhorcha, labang amu pen kadokave ta than-iklo. Sing Hanse pusi pulo, Sing Hanse alangli lapuson asai kimi kedeng along kacherapdun thek apot neli alangliphan suri suri kachoro pajir-iklo. Lasi neli An araki hormu kaprek kaprek adin sitame kenep pusitame nanglitum thekpon long tahai po. Lapen aha Diphu pusitame araki hormu ake-ongdun a-quintal quintal sitame ilitum me kekai sitame ilitum kepadoponlo. Lapen penang an kaprek kaprek a-state, interstate a-boundary ba a-border along sitame araki hormu kenep sitame ilitum asorkar klemponlo. Lapen penang an adim ilitum police pen chenglok kaprek kaprek authority atum an sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council dynamic CEM akehai Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang pusitame thanponlo, anirdet pilo je araki hormu pusitame ilitum abangke strictly labangke counter pinangji pen labangke neppon nangji pusitame alangli sitame nirdek doponlo. Lasi me-olo, lasi chorolo puthot nanglitum aphan kadokave aphan ta te lason a-initiative kedeng thekpon. Lasi thihek pen neli lamthe la-ansi remit ponlo, kardom. Committee kadokave office bearer atum aphan sitame chorolo, je me-o isi initiative nanglitum kedeng thekpon. Ahoklo, araki hormu pulote ilitum kadokave ta isi kachere labang kenangsot. Pi apot ma araki hormu jongsi ilitum pase nangji, ba ilitum a-homaj, ba ilitum a-society pen pavedet nangji pulote sonni alamlo. Isi abangke araki hormu kejorvek abangphu abangpi atum aphan kenep. Lake isi a-part lo. Second a-part abangke araki hormu kecho ba kejun. Lahai atum sitame ilitum abangke labangke counseling lahai sitame ilitum abang dorkar. Lasi araki hormu jongsi ilitum ahokpet pen ilitum khang nangji ba khang ingtung ba ilitum isi a-campaign, successful campaign pado nangji pulote la sonni ahormu. Isi abangke jorvek abangphu abangpi, isi abangke ke-envek abangphu abangpi. La sonni ahormu abangke ilitum klempon nangji pusi neli ba. Singnar Rong Asar, akehai Nongba Tokbi Rong Asar, akehai Bidya Sing Terang Rong Asar, akehai Babu Sing Kramsa Rong Asar, akehai Habe Tisso, Founder Secretary Rangsina Club Bomrui, akehai Rupsing Tokbi, Founder President Rangsina Club Bomrui. Anparta pini dak nangchetongdun kethe keding, anparta Organizing Committee kedo-an atum anta kechengsi. Digonto Saikia Bihu Dol atum aphansi kekan chepaklang bhai chunilo. আজিৰ মঞ্চলৈ দিগন্ত শইকীয়া বিহু দল। To pini dak Bomrui havar Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional atum chepatirpi ponsi Papihup area lo mate havar lo. Laso havar along non kethurmi osomar atum tikha anat pen chenglo kosonsi kepaphrangdun nangji ma lapen ason ason kachepate labangso asai kedeng pen lapuson ta padoponlo alanglitum. Dak araki ahormu pen kosonsi kachepajok nangji ma lahai sitame alanglitum laisi awareness a-program lapuson athepi ke anpon pen lason dengpon. Anparta art competition laso kachepate sitame alanglitum pathik ponlo. Lasi mepikpiklo program kedengpon Lo Charli Asong atum. Lasi neli kaiketa ningjever alamthe lo. Je ilitum ke Papihup ahavar pulo tangte lahai pen ilitum chepajok theklo. Ilitum ke lahai ke nangpotanglo. Amatsi emethang ta amujum prat ason lo. Lo charlibom pusitame idung erai atum kangri kangkrang ahormu pen rimpo, kachebhong kachechok lahai tame dodo. Lasi laso along kachepajok nangji pulo tangte la non asonson labangso asai kedengpon lahai pen lo. Kedam pen ke kangchek dam re te kekroi ahormu ta kali. Kali pulote ilitum aphansi aning ko ketang. Lasi lahai alanglitum kedengpon alamthe ba mepiklo, kelun kekan pen labangso amei kedengpon pensi kosonsi araki ahormu ta ilitum along pen kachepajok nangji ma ladak alanglitum labangso asai kedeng pon labang mepik alam lo. Lasi kevangji lang arni sitame neli alanglitum aphan choningriji. Lason kepapihup ahavar along lapuson mesen mesen asai dengdam nang. Develop mate jitu civilized adim along abangke methang methang kosonsi kecharjap nangji ma labangke anuttin ta thekjap. Lasi lason kepapi a-area along lo pulotangte lake ilitumsi bor-i pinangpo. Lasi lo charli asong atum ba belek belek asong atum aphan ta neli choningri alam ke lalo. Je awareness a-program deng, kami Diphu Govt College along tangho, awareness a-program kedeng, Diphu Club along tangho, awareness a-program kedeng, Joysing Doloi Auditorium along tangho, lahai ta dengoi dengri pupe. Sitame chengsi abangke ilitum kepapihup ahavar alongsi dam pensi lason awareness dengdam nang. Almati. Risomar aphan koson apathek nangji labangke anuttin ta responsibility, anuttin ta dore apathek thek thek lo dak do puke. La non ason ahavar along abang bidam abangke lake mepik alam lo. Si alanglitum aphan puthot along neli ahin pen choro parlo. Lapen ke ladak isi hini alanglitum pen nangkachoningri pon do. Lasi lason nangkachoningri pon ateng pen kamu hetame neli lamthe along tame neli ladak aphan pachinilo. Ladak solar street light nangji pusi pulo. Ahok lo, kenangsot adim lo. Pen ladak mukhial atum nangthanlo, pini arni anta Bomrui ahavar ke solar plang atheklongle lang pusi pu. Lasi ning do alam lo. Lasi non neli prapjin pen la Bomrui ahavar aphan solar kepi ponji aphan neli bor-i ponlo, lapen lamchak kachipi tekanglo, la December achiklo angbong along along neli solar street light kepapi ponji aphan neli bor-i ponlo. Lapen ke duthulang ako tovar anat election ahut sitame ladak ahavar atum neliphan nangchoningri pon dolo. Party ticket nangpidet pen alanglitum halaso kopilo pu ta ho, election a-campaign a-program sitame alanglitum nangpudunlo, je tovar abang kenangsot ning do non anta. Lasi labangso tovar sitame neli prapjin pen officers mate engineers atum aphan neli ingkha dekpo, lawan apa survey ji aphan. Nang. Sir, nangli sitame aphrang, Kaprek je abangke non ke pirthe ta phirla bom. Ove kimi ta nangklang bomlo. Non rat chari asong along pulo. Council along sitame nanglitum theklonglo. Ove kimi atum sitame non Karbi Anglong Autonomous Council, nelitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang a-leadership pen non nelitum aphan ove kimi atum aphan tame adim aklong nangpek pantang. Non lapu lahai neli along pini labangso amei along nangchetongdun. Alangli ta inut ove kimi asongja apotlo. Doctor Mongve Rongpi, itum council along ta klemrap apotlo. Lasi ove ove kachelar lason kedo. Nelitum ove ahut keklem, lapen non nelitum aphi ove atum aphan keklem. Keklem laso kachelar ke asap sap sap kedo. Si KSA jitu Rokri Rothom kedo, laso alam abangke lake non pen alam kali. Lake prai 1980 kali, 86 ne, 1986 aningkan si halaso ahut ilitum akhei angbong tomon keheno asonlo. Laso nangjap dokok ajoksi methang angbong sitame lo charli ason ta kacheplak ason dokoklo. Si nelitum Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ta bor-i ponbomlo je khei apharman nelitum isi arjap rap nangji. Lo charli ason ta cheplak jam nangnelo, isi vet nangji pu abangke nelitum pen kachoningri ponbom. Menmen korte ningje hem isi, ipi isi vet, epo isi vet na hemprek dak aphi kachingrum chi abang sungchet pi mati. Lasi apor abang nangkok he. Lasi laso puthot kachingrum abang ke apor nangkokji sitame ta isi ke ilitum isi vet ahongjai along chetheklongle. Ningje the ta do. Sir, ta kelo kedamtang. Neli ke inghong ding pisi bang hong det ma. Ek number first preference lo neli. Keklem atum lo. Oh, keklem atum abang, pine nangpo, approach nangpo, non ta vangvedet lang. Vanglo pulo tangte neli methang dun pupo. Pine nangji pu abang. Athe neli hon aso ta, ek tekang long dak alam thelo mati di non nanglitum nangkarju. Ahon alam lo. Lapen ke, kedotang ahormu iritek pen avedetlo pulo tangte asapso ining ta dukdet ti mati. Lasi laso kepalong long abang ke neli ta bor-idunpo. Vanglo pulo tangte neli cherapdunvekpo. kepalongji aphan ke, athe lake already aphrang kona kedotang. Kedotang adim si kechehang mati. Lake keron jita aron do. Akhi mile kehang kali. Pive council pen. Cholo boko. Cholo.